Y ahora un fenómeno que raya en lo milagroso: las lluvias de peces en Honduras. En la ciudad de Yoro se ha reportado que en algunas ocasiones, después de fuertes lluvias, el suelo queda cubierto de peces vivos. Este fenómeno, conocido como lluvia de peces, es único y ha desconcertado a los científicos. La explicación más aceptada es que fuertes vientos y trombas marinas pueden trasladar los peces desde el océano. Sin embargo, no se ha comprobado y el evento sigue siendo una curiosidad mundial.